Kwishikira indani. Uyo ni DJ Briel ariko arapresenta canke avuga ukuntu ikirori kigomba kibe. Rero uno munsi DJ Briel ni wa mu DJ wa Bruce Melody, ntavyoroshe. Urabona ingene yaje yambaye, ico ni ikimenyetso cyo kwerekana ko agiye gukubita frappe, ariko arasaba abafana ba Bruce Melody ko boduza amaboko hejuru. Nimugume mukurikirana Inyishu Media, tugiye kuberekana ukuntu ikirori kigiye kwatsa umuriro ngaha nyene kuri Zion Bridge. Ego, mugume mudukurikirana. Abantu ni benshi, ni benshi cyane, abantu ni benshi cyane, kandi igiciro ni kirya nyene. Aha twase gushiramwo amajwi kubera copyright, ariko Bruce Melody niyaza ndibaza si ba bandi bashiramwo ama CD. Bruce Melody wewe akubita live, akubita live, kandi umuziki wa live urazi ingene uryoshe. Aho aba DJ ba Bruce Melody bariko bararyoha iki giteramo, abanywa inzoga ariko baranywa akayoga, abanywa amafana barahari, naba batama nyene baje kwiryoherera ngaho nyene. Aha nukuri biraryoshe cyane, biraryoshe cyane nukuri. Mubandanye mukurikirana rero uru rubuga rwacu rwa Inyishu Media. Nimba ari ubwa mbere uravye, gira subscribe, nimba ari ubwa kabiri naho gira ama commentaire na like n'ibindi byinshi cyane. Mu kanya gusa Bruce Melody azoba adushwayemwo, Bruce Melody azoba adushwayemwo. Nukuri murakoze. Kwanze reka dukatire ngaha aka video.